Añár nam Enayot Khan, añí Camp 26 or mazé táki, añí onor uggwá Rohingya sábattu loiya. Añár sábaganor mazé asé dé uggwá gura mikká family, duwá fua, duwá maa baf. Tóile tarár fisottún fara ókkol zoli zargói, tóile tará gaththí fira loiyóre aái zargói dé dahá zar. Éçe dahá zar dé ar tarár sábaye arekkán góror thúni sibi dóijje. Uggwá manúic, hás gorí añára Ruáingga ókkol, zeétte añárar decór mazé añárar gór bari ókkol furat di félaiyé, tóile tohónor thaimot mazé añára añárar gór félai aái zargói dé thaimot mazé añárar córil thíki aái giyói goi. Kintu añárar ze ekkán mon asé, mon híyan añárar decóre, añárar górore, añárar farare, añárar mone sibi dóri táikkil. Añárar córil aái zaile goiyó, añárar mone añárar decóre, añárar górore sibi dóri accíl. E jinis yían gán añí buzáito saiyí dé. Tóile yían kiyólla tuillí hoilé, añárattún, arekzonottún gar sehétor zendilla zorurot, gar sehétor aramiyot zendilla zorurot, manúicottún monor dilor aramiyot héndilla zorurot. Te honíkkiyottú zodi héndilla dilot mazé honó kissú guzori giyói dé zindigir jinícoré fottí din yad gorí gorí táke dóile manúic íbattún monor aramiyotor sáhajjor zorurot. E jiníc yían buzáibolla bóli añí e sábaganoré tuillí.